Nɛr malä kɛ nhiam kä nath diaal kɔn tin ba ruany liŋ gua̱a̱th ɛmɛ, bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel ɛn walɛ cäŋ 27 kä pay 6 ruɔ̱n 2026. Ba report tin kɔn lor tin kɔ dee kɛ liŋ, banɛ kɛ liŋ kɛɛl kɛ jɛ report ɛmɛ. Mi ɛ ji̱ ram mi ji̱ di̱t gua̱a̱th ɛmɛ go̱o̱rɛ jɛn ɣöö ji̱n der channel der jɛ support kɛ ɣöö mi cɛ tekɛ mi ci bi rɛydɛ cua mal a cupi kä ji̱ kɛ pɛ̈th. Tëëkɛ ŋuan ti la̱a̱t kɛ rɔ̱diɛn tämɛ rɛy wi̱c kɛ South Sudan ti go̱o̱r rɔ̱diɛn liŋ. Kɛ kui̱ mal kä mi naan go̱o̱r kɛn ɣöö dee ben rɛy wi̱c kɛ South Sudan. Kɛ ɣöö ŋa̱n diaal tuɔɔk kɛn kɛ ɣöö mi ca mal ca jɛ tha̱a̱ŋ dee kui̱ny kua̱r dee jɛ kulɛ la̱t. Ɛn tämɛ cɛ jɔɔc ɛ gɔaa ɛn ɣöö nɛnɛ kɛn kua̱r da̱ŋ rɛw ŋutkɛ ti kɛn ɛ cua̱ŋ cua̱ŋ kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee na wä nhiam kɛ jɛ. Tëëkɛ report mi ca kulɛ lat ɛ nɛy tin kɔn tin la African Union. Ɛn jɔw mɔ ban jɛ liŋ kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ji̱ kɛn lat kɛ jɛ ɛn ɣöö dee South Sudan dɛr wëë nhiam. Tëëkɛ jɔw mi ca kueŋ piny ɛ ji̱ nɛy ti kɔn ti la African Union. Kɛn cikɛ ruac kiɛ cikɛ lat ɛ jɔɔc ɛn ɣöö nɛnɛ thilɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn mi bi mal bi ben kɛ jɛ rɛy wi̱c kä South Sudan gɛr ɣöö ba Dak Macar ba jɛ dhil luny. Ruac kɔn ɛ tämɛ tëëkɛ ŋuan ti ca lat ɛlɔ̱ŋ kiɛ ti la̱a̱t kɛ rɔ̱diɛn rɛy kumɛ kä Kiir Mayardit. Kɛn tekɛ rɛy cärɛ ti gööl kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee kɛn Dak Macar dee kɛn ɛ luny kɛ jɛ kiɛ dee mal dee rɛ ben kɛ jɛ. Ca lat ɛn ɣöö nɛnɛ malä tëë nhiam tëë tha̱a̱ny kɛ mëëdan ëë Dak Macar lar min ɣöö ba kä tha̱a̱ny. Kɛ pressure ëëdan ëë ca ka̱m Kiir Mayardit ɛ international community kɛ ɣöö görkɛ jɛn ɣöö kɛn South Sudanese cikɛ dee lɛ cuc. Cua lat ɣöö mal mɔ ba jɛ tha̱a̱ny. Ɛ cäŋ ni mëë ca Dak Macar ca jɛ joc, ca jɛ joc kä South Africa, cua jɛ nyɔk mi lo̱ckɛ jɛ jɔk kɛ ɣöö ca guic jɛ ni thil ŋuan ti wëë. Kɛ gua̱a̱r Riek Macar ni ca thop ca ka̱m Taban Deng Gai kɛ kɔrɛ. Cu jɔɔc ɛn ɣöö thilɛ mal mi ci rɔɔdɛ nyɔk kɛ mi lɛɛrɛ rɔɔdɛ. Cua Dak Macar cua loc jɔk. Kɛ ruɔ̱n 2018 cua mal mɔ cua jɛ wä tha̱a̱ny kä Khartoum. Kam Dak Macar kɛnɛ Kiir Mayardit. Rɛy mal kɛnɛ mɔ tëëkɛ ti ca yiath piny ti kun a lɛ bo̱o̱th ɛn walɛ. Cua kum mɛn cual kɛ transitional government ɛ kum mi luäŋ na kiɛ bo̱o̱th ɛ na. Rɛy lɛn tin diaal kɔn tin ba la̱t ce̱tkɛ lät tin kɔn ba la̱t kɛ kui̱ kui̱ny kua̱ri. Tëëkɛ ti ca yiath piny ɛn ëë gua̱a̱th ëëdan. Ci President Salva Kiir Mayardit kɛnɛ Dak Macar la Vice President cikɛ agree ɛn ɣöö nɛ ba kui̱ny kua̱r ba dhil la̱t. Ɛ kui̱ny kua̱r nɔmɔ mi ba jɛ la̱t tëëkɛ requirement ni ti ba kɔn la̱t kɛ nhiam. Ca lat ɛ jɔɔc ɛn ɣöö nɛnɛ ba unification of forces ba la̱t ɛ lo̱ ba dee nyi diaal ba mat gua̱a̱th kɛl. Ɛ jɛn mëë nhiam ëë ca lat ɛ kɛn. Mëë ci na agree ɛn ɣöö ba unification of force ba la̱t cua lat ɣöö nɛnɛ ba cantonment site ni ba kä ka̱m raar. Kiɛ guäth ɛ kɔn ba dee ni ba kä ŋi̱eec thi̱n. Kɛn dee ni tɔ̱ ba kɛ train, mi ca kɛ train ba kul nyɔk mi da̱k kɛ piny kiɛ ba kɛ deploy guäth ti gööl. Ɛn unification of force mɔ ci kumɛ Dak Macar kä ruadɛ kiɛ kum Kiir Mayardit kä ruadɛ. Jɛn ɛ mat buɔ̱n diaal tin kɔn tin te rɛy wec kä South Sudan. Kɔn South Sudan tëëkɛ buɔ̱n ti ŋuan, buɔ̱n ti tɔ̱ lɛt kɛn kɛ ɣöö dee South Sudan derɛ tekɛ mal. Kɛn buɔ̱n tɔ̱ cua lat ɣöö mëë ca mal ca jɛ tha̱a̱ny ɛ Dak Macar kɛnɛ Kiir cu na agree ɛn ɣöö ba nɛy diaal ba nyɔm mi kuakä ŋi̱eec nyɔk ba kä disciplined. Kä kɛn dee ni tɔ̱ tin ba ŋi̱eec ba dhil cɔl ɣöö cual kɛ National Army mi luni ɣöö kɛn bikɛ gui̱ny wec rik wec. Kɛn ci kɛn bi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Kiir Mayardit kiɛ ci kɛn bi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Dak Macar kiɛ ci kɛn bi cuɔ̱ŋ kɛɛl bɛ kɛ Taban Deng Gai kiɛ ci kɛn bi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Nyandeng Garang. Wa kɛn dee ni ti bɛ la force mi mɔ diɛɛri kɛn kɛ ta̱a̱ da̱a̱n dee South Sudan dee ruëë nhiam kɛ jɛ. Thilɛ kɛ affiliation kɛ politician ɛ. Ni mɔ jɛn i̱ da̱a̱n ɛ ca rialikä. Cua agreement tɔ̱ cua kɛ tha̱a̱ny lo̱ la̱thkɛ kɛ lät. Mɛn mëë ci run tëë kɔn cikɛ ben kɛ 2024 cua nyɔk kɛ mi yuɔth kɛ jɛ jɔk ɛn mi cual kɛ mi kui̱ny kua̱ri. Mi yuɔth kɛ jɛ jɔk kɛ jɛ, Kiir Mayardit go̱rɛ plan. Tëëkɛ ruac mi ca lat Kiir Mayardit, cɛ lat ɛ jɔc ɛn ɣöö nɛnɛ thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi bi mal bi ben kɛ jɛ mi lɛn ɛ kɛ Dak Macar. Ɛ cäŋ bi nɛy mal tha̱a̱ny bä kɛ Dak Macar ci nɛy ba la̱a̱k ko̱ jɛn bɛ cup kä campaign. But ŋotdɛ Dak Macar kɛ ŋɛɛ jɛ gua̱a̱n ɣöö tëë cɛ tha̱a̱ny kɛn diaal ti kɛn kɛ luɔ̱ɔ̱ni cu ŋot bä tëëkɛ resistance kiɛ tëëkɛ buɔ̱m. Buɔ̱m tekɛ jɛ ɣöö go̱rɛ jɛn ɣöö dee South Sudan derɛ tekɛ mal. Kɛ ɣöö Kiir Mayardit ca jek ɛn ɣöö jɛn dualɛ jɛn kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee kui̱ny kua̱ri dee jɛ la̱t kɛ jɛ. Kɛ ɣöö guic jɛn ɣöö jɛn bɛ power bɛ jɛ lose kiɛ bi lua̱ŋdan guic jɛn ɣöö derɛ jek bɛ bath kiɛ lua̱ŋdan tekɛ jɛ. Cɛ go̱rɛ ɣöö derɛ power derɛ jɛ lose. So kɛ kui̱ fear kɛ kiɛ dual ci Kiir cɛ guic ɛn ɣöö bɛ Dak Macar bɛ yiɛn i̱di kiɛ bɛ tul luaak i̱di luaak yiɛnɛ. Cu tactic ni ŋuan cu ɣɔ̱n kiɛ dup ti ŋuan dup ti gööl. Te go̱o̱r jɛ nɔ derɛ Dak Macar nɔ derɛ jɛ yiɛn kɛ jɛ. Mëë ca lat ɛ Salva Kiir Mayardit kɛ nhiam cɛ kɔn go̱r ɣöö kɛn Nuäär diaal tëë kɔn kiɛ Juɔ̱ɔ̱r diaal ëë kɔn ëë te kɛɛl kɛ Dak Macar kä kumɛ SPLA-IO. Bɛ kɛ dhil kɔk kä kɔk ëë kɔk kɛ kɔn ɛ yuuth ni Nuäär diaal kɔ̱kiɛn kä ɣöö bɛ kɛ moc kɛ yio̱w. Ba nɛy diaal ëë kɔn ba kulɛ kɔk. Riek Macar thilɛ Riek mi cɛ la̱th thi̱n nɔ. Nɛy diaal tëë kɔn dee ca kɔk kɛ Nuäär tëë te kɛɛl kɛ Dak Macar. Kɔakɛ kɛ yio̱w kä nɛy tëë kɔk kɛ nɛy ni nɛy tëë kɔn te kɛɛl kɛ Kiir Mayardit. Kɔakɛ kɛ yio̱w ni ɣöö ba̱ny SPLA-IO ba̱ny jɛ piny. Nɛmɔ ca ji̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n buɔ̱n ɣöö thilɛ Dak Macar thilɛ jɛ duer thi̱n kɛ ɣöö nɛy ti kɔn kɔakɛ kɛ nɛɛkɛ. Nɛy ti la thiay kiɛ ku defect kiɛ wee kä kum Kiir Mayardit. Ɛ Kiir Mayardit tekɛ plan diaal tɔ̱nɛ. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱pdan ku kui̱ny kua̱r ku delay kɛ jɛ. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱pdan ku mal buɔ̱n ku jɛ delay kɛ jɛ ɛn implementation of peace agreement ëëdan. Mëë cɔal kɛ revitalized peace agreement mëë ca tha̱a̱ny kɛ 2018 cu Kiir cu go̱r ɣöö bɛ jɛ däk. Nɔmɔ kä ruaadɛ ci wec cua ŋa̱c ɛn ɣöö ci wec cɛ jiääk. Kɛ ɣöö mi Kiir Mayardit mi ba agreement ëëdan bɛ nyɔk mi to̱lɛ jɛ. Ca guic ɛn ɣöö thilɛ option radiɛn. Option dan ci duɔth ɛn tämɛ. Ɛ ɣöö di dee ko̱r derɛ tuɔɔk nyɔk rɛy wec kä South Sudan kɛ ɣöö thilɛ option radiɛn. Mi ci Kiir Mayardit cɛ lo̱k ɛn ɣöö bɛ rɔɔdɛ woc rɛy kumɛ kä kiɛ bɛ rɔɔdɛ woc. Kä ti jiäk kɔn lätdɛ ci bi go̱r ɣöö bi South Sudan bi kɛn vote bikɛ election bi kɛn ɛ la̱t. Bi kɛn kuäärdan nhɔk kɛn mi nhɔk lɔcdiɛn bi kɛn ɛ kuany. Thilɛ duɔ̱p dɔ̱diɛn. Kɛ ɣöö Riek Macar ci jɛn te dɔɔrä kä ruaadɛ ti nɛy ti ŋuan tekɛ dɔɔr buɔ̱n ti kɔ̱kiɛn. Mi ci Riek Macar bä cɛ lɛ nyuur bä cɛ lat ni ɣöö kunɛ mat kɔnɛ Kiir Mayardit. Tëë mi dee tuɔɔk tëë buɔ̱n ti kɔ̱kiɛn dee mac dee kɛn a yɔt gɛ Dak Macar kä ruaadɛ. Dak Macar kuɔl go̱o̱r ɣöö nɛnɛ wec a ci rual wec a tekɛ mal. Ɛn ɛ diaal kɔn ti la citizen ni rɛy wec kä South Sudan ni ri kɔn ti la Junubin kɛ kuany kuäär lɔaacdiɛn. Ruac mi ce̱tkɛ nɔmɔ cɛ mɛt kɛ lɔc Kiir Mayardit kɛ ɣöö Kiir mɛn guic jɛ ɛlɔ̱ŋ ɛ jɛn cɛ go̱r bɛ power bɛ ji̱ lose. Cɛ go̱r ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö jɛn bɛ jiɛ rɛy kuäär mi naan tëë thi̱n. Kɛn diaal a ti ɛ Kiir Mayardit lät kɛ mɔ kɛ ɣöö cɛ go̱r tëëkɛ power mi dee jiɛn kä jɛ. Mëë cɛ influence jɛ lat cɛ te nɛy ti ŋuan ci thia̱a̱y mi ku kɔn liŋ ɛn walɛ ni ɣöö jɛ dini kɛ SPLA, SPLM-IG kiɛ SPLA in government. Kɛn nɛy ti kɔn jiɛn kä Dak Macar ti kɛn diaal ti kɛn Dak Macar. All of them tekɛ part Dak Macar. Ɛn part bä jɛn ɛ kɛl SPLA kɛnɛ SPLA Kiir Mayardit kɛnɛ SPLA duŋ Dak Macar jɛn kɛl ɔ. Kɛn Kiir Mayardit kɛ rɔɔdɛ cak mi dɔ̱diɛn kä kɛn Dak Macar kɛ rɔɔdɛ cak mi dɔ̱diɛn. Kɛ 2015 ruɔ̱n 2015 gua̱a̱th ëëdan ëë ca mal ca jɛ tha̱a̱ny lo̱ di Dak Macar derɛ wëë rɛy wi̱c kä Juba kɛ part SPLA, SPLM. Cua jiök Kiir ɛn nɛnɛ ci bi ben wi̱c kɛ SPLA. Nɔmɔ mi ca lat ɛ Ja̱a̱ŋ Elder kiɛ Jiäŋ Elder Council mi la kɔn a ŋa̱c. Duŋ Ja̱a̱ŋ ɛ la Ja̱a̱ŋ ti kɛn kɛ dieen diaal rialikä elder kiɛn te ku wi̱c Kiir Mayardit ku kɛn lɛ ja̱a̱l duɔ̱ɔ̱pdan dee Kiir Mayardit dɛr wëë kɛ jɛ cu kɛn jiök ɛn ɣöö Riek Macar a ci bëë kɛ SPLA kiɛ SPLM. A moc rɔɔdɛ SPLA, SPLM in opposition. Ɛ jɛn kulɛ tekɛ SPLA-IO walɛ kɛnɛ jiɛn kä buɔ̱n kiɛ kä party duŋ diɛn ɛ walɛ ti kɛ thi̱n kɛnɛ Doctor John Garang de Mabior. Riek Macar tëëkɛ resistance ti diaal tɔ̱ tëë ca lat ɛ jɛ kɛnɛ diɛth thi̱n. Ɛ mɛn mëë ci Kiir Mayardit kɛ 2014 cuɛ ko̱r mɔ cuɛ guic ɛn ɣöö bɛ jɛ tuɔɔk kɛ nhiam kɔn lɛp ni all checkpoint. Jɛn thilɛ checkpoint mi bi te ro̱ŋkä. Nɔmɔ one of the factor mi no̱o̱ŋ Riek kɔ jɛn tactic dan use Kiir Mayardit dɛ. Mëë ci Riek mɔ cɛ tuɔɔk ŋu ci tuɔɔk ɔ cua go̱r ɔ ba guäth tëë kɔn tëë di jɛ SPLA-IO thi̱n ba kä mak cua tuɔɔk kä jɛn Western Bahr el Ghazal kiɛ Western Equatoria. Cu wi̱ni mi cu rom kɛɛl cu rom kɛ kumɛ Dak Macar la di̱i̱n SPLA-IO. Mëë cɛ rom cuk ri thi̱n but thilɛ major thing mi ca lat ɛ kɛn. Kɛ gua̱a̱th in la bum ni jɛn lo̱ŋ ɛ jɛn Upper Nile. Mëë ci Kiir guic cɛ guic ɛn ɔ bɛ duɔ̱ɔ̱r bɛ nyɔk mi cip jɛ kä Upper Nile la ɣɔn kɛn ɔ bikɛ civilian bi kɛn kɛ harass kiɛ bi kɛn kɛ cieŋ ɛ jɛ kɛn di nɛ SSPDF. Ɛ mɛni mëë ci Nuɛr White Army kiɛ Nuɛr militia cikɛ kɛc. Ca ko̱r mɔ ca tɛr kɛ di nɛ SSPDF. Ci SPLA-IO ca gɔany ɛn ɔ kɛn ca rin mat kɛɛl kɛ nɛy ti kɔn la ŋuɛ̈ni Nuääri. Tëë te kä Nasir. Ɛn ko̱r Nasir ɛmɔ jɛn ko̱r däk rɛy wi̱c kä South Sudan walɛ kä jak Dak Macar kɛ ba jɛ yɛn mëë ca ŋa̱c ɛn ɣöö ca Ja̱a̱ŋ ca kɛ juc kɛɛl kɛ Nuäärikiɛn kä wi̱i̱ ya̱r adiw mëë ci tuɔɔk ci Kiir Mayardit cɛ Dak Macar cɛ jɔw bɛl kä Dak Macar kɛ nhiam jɛ ram mëëdan ɛ ku evacuation ɛ facilitate mëë cɛ ruac kɛ kumɛ kä ruac nɛɛkɛ bä kɛ nɛy ti kɔn la Nuäär White Army ko̱dɛ kɛ ko̱dɛ kɛn päl kɛ ɣöö lat kɛ jɛn ɣöö area mɔ ɛ territory dɛ. Kiɛ kɛ nɛɛkɛ ciɛ käp ni wal. Mi tëë rɛm ci tuɔɔk ji̱ ramdan dee kɛ rialikä. Instead ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛn go̱o̱r duɔ̱ɔ̱pdan dee mal dee ben kɛ jɛ ci kɛn wä lon jɛn ɣöö ba Riek Macar ba yɛn guic kɛn Riek Macar ji̱ ramdan tekɛ tet. Jɛn bi Riek Macar rɛy te jiɛn kɛ jɛn walɛ. But canɛ jɛ guic jɛ nɛnɛ. Kiɛ go̱o̱r ni duɔ̱ɔ̱m ëë Dak Macar bɛ jɛ yɛn. Jɛn kui̱ ɛn a liŋ ɛn ɣöö nɛmɛ ɛ political motivated ɛn ɛmɛn ɛn lukdan luɔk rɛy wi̱c kä Juba. Ci ɣöö tëë Riek Macar mi ci duer kiɛ tëë Riek Macar mi ci Riek ciɛ lat. Civil right kɔn tämɛ ɛn kuny kua̱r min ba lat bɛ tuɔɔk di kä ti Dak Macar tëë rɛy thi jiɛn kɛ Dak Macar jiɛn ram ëëdan ëë tha̱a̱ny mal kɛ gua̱th ëëdan. Kɛn mal diaal tëë kɔn ëë ca tha̱a̱ny those peace agreement 2015, 2018. Ɛ Riɛk Macar ku tha̱a̱ny kɛ nhök di gɔɔ bi mal bi ben cu Kiir ciɛ wi̱i̱ liŋ. Ɛ nyɔk Kiir puɔ̱nydɛ gua̱l nɔŋ ni jɛ lo̱ŋ kɛ ɣöö gee jɛn ɔ mi ca päl ta̱a̱dan tëëkɛ jɛ dɛr ŋɔaŋ ni ɣöö ba jɛ ɣöö kɛm ni kä Juba. Ɛnɔnɔ. So mi ci Kiir cɛ kɛn tämɛ lo̱c cɛ mal cɛ nhɔk. Nyuɔth jɛn ɣöö Kiir ba kɛp kä Juba. So mɛn thi̱n jɛn ɛnɛ ɛn ɣöö bi mal bɛ ben go̱o̱rɛ nɛy diaal kua̱r diaal go̱o̱rɛ kɛ. Jɛn mi go̱o̱rkɛ jɛ lo̱ŋ ɛn ɛ ji̱ wi̱ny muɔ̱ɔ̱n diaal kɔ̱kiɛn international community go̱o̱rkɛ nɔ dee Kiir Mayardit dee kɛ lät kɛnɛ ŋa kɛnɛ Dak Macar. Jɛn ta̱a̱dan ɛ thi̱n tɛm but duundɛ Kiir ɛ jɛn ci ready Kiir ŋotdɛ lɔcdɛ tëë kä ɣöö cɛ kuäär cɛ dee lose. Kä Kiir bä ŋɛɛ jɛ gua̱a̱n ɣöö nɛnɛ mi cɔal kɛ mëë kui̱ny kua̱r jɛn ɛ probability. Cɛ rɛ kɛ Greek mi ca yuɔth nhial kua jɛn bi pɛn bup kɛ kiɛ bi pɛn ta̱a̱r jɛn ta̱a̱dan tekɛ kui̱ny kua̱ri. Ni nɔ Kiir kɛ tëë kɛ million of people te cɛ displaced rɛy wec kä South Sudan ŋɛɛ jɛ gua̱a̱n ɣöö nɛy ti ti ci kɛn mi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ jɛ. Nyɛn duɔ̱ɔ̱pdan duɔl kɛ jɛ that fear kä ruaadɛ jɛn jak South Sudan kɛ bɛ tekɛ riɛk kɛn walɛ. Kɛ ɣöö Kiir ciɛ go̱rɛ bɛ jiɛɛn lɔrä. Go̱rɛ bɛ jiɛɛn kɛ ko̱r kä go̱r jɛn ɔ bɛ thöm ni jɛ nyɔk cɛ rɛ mɛndan la kiŋ la kuäär la jakä mi gatdɛ kiɛ bɛ ka̱m nyaarɛ jɛn ta̱a̱dan lɛl Kiir ɛn tämɛ. Go̱r Kiir bɛ kuäär bɛ ka̱m nyaarɛ kiɛ bɛ ka̱m gatdɛ. Banɛ mi ca lat observer in wä mi wëë tuɔɔk bi Kiir Mayardit bɛ cɛ bɛ nɔmɔ. Ci South Sudan cɛ bi tekɛ mal nɛ mɛ jɛn daan lɛ rɔɔdɛ tämɛ ɛn ɣöö bi South Sudan bi tekɛ mal. A wa Dak Macar a bi raar i̱ thi jiɛn a bi raar bikɛ ruac. Then bi mal bɛ ben. Mi Kiir Mayardit wëë ŋot kɛ mi gaŋ jɛ ri thi jiɛn ca la do̱n nɛnɛ thilɛ mal bi ben bi ŋuan ko̱ri kiɛ bi ko̱r bikɛ rem ni rɔɔdɛ especially cieŋ 2006 ruɔ̱n 2007. Sorry, ruɔ̱n 2006. A jɛn cieŋ dan ɛn ca dee lany ca la̱th thi̱n kɛ kui̱ pa̱a̱t ni diaal including SPLA-IO. Muɛ tëë cikɛ rɔɔdiɛn register ba IO gak raar cikɛ bi lɛ te gua̱a̱th dan kuany kɛ kueny kua̱r thi̱n kɛ 2026 ti kɔn thi̱n kuël la cieŋ 22 kä pay wärɛw. Nɔmɔ bä ɛ one of the things mi bi South Sudan bi jiɛc nhial bɛ tekɛ rising tension mi di̱i̱t mi bi tuɔɔk rɛy wi̱c kä South Sudan kɛ jɛn kui̱ kä nɔmɔni. Kɛ kui̱c mɔ cäŋ 30 kä pay bäkɛl ruɔ̱n 2006 bɛ tekɛ ti kɔ̱kiɛn bi tuɔɔk unless ci Kiir Mayardit cɛ handle cɛ Dak Macar cɛ jɛ luny kiɛ cɛ ti diaal cɛ kɛ rialikä. Nɛmɛ ɛ jɛn daan di yɛn liŋ ban nyɔk ji̱ kä lɛ rɔ̱diɛn bia te mal.